Үтүө киэһэнэн, Кулан. Үтүө киэһэн. Аһа. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиэхэ Кулан хаан ыалдьыттыыр. Ыытааччылар мин, Николай уонна Вера. Аһа. Уонна тыл бэрилэр Вераҕа. Махтал, Коля. Аһа. Бу Кулан хааны кытта уруккаттан билсэритибит. Уже хас сылаастанай где-то 8-9 сылааста да? Уонта тахха буолуо Уонтан тахса сылаастааха быһылаах. Ону мин мин Александр курдук билэртим буллаа дии урут. Ол билин буллаҕына эн уже паспоргар даже туохха Кулан хаан диэн ааккын уларыттын. Тоҕо буолланы этин да баһаалыста. Сахалыы аата мин наһаа үчүгэй дии, ону биһи буоллаан бу Вера, Коля, ону эн Кулан Хаан олох атыннык иһиллэр. Аһа. Ити буоллаҕына биир күннээх быһаарыы буолбатах. Уһун кэм устата инниккэ да сыал-сорук да диэн буолбакка бэйэтэ айылҕа Онно олох диэххэ дуу, илдьэн аҕаллаах буолла. Аан бастаан Сайынаҕа сылдьар эрдэхпинэ Сайына били Артемьев Александр диэнинэн суруйар этим, ону хос аат ылыаххын наада диэбит. Хос аат буоллаҕына ол аата сахалыы өйдөбүлгэ хос диэн оттон иккис диэн курдук буолла диэх харысхал аат диэн уопсайынан саха дьонугар бу харысхал туох бэйэтин суола аата-суола дииллэр дии холобура бэйэтин эйгэтэ диэн курдук көрдөрөр. Ону былыргы ааттар ылан көрдөхпүтүнэ олох киһи өйдөөбөт ааттара дии. Урукку сахалыы ааттара. Ханнык эрэ олох сахалыы да буолбатах курдук. Ити былыргы архив докумуоннарын ылан көрдөххө, оттон биллэн туран нуучча тылла оҥоруллубут, ол гынан баран сахалыы даҕаны маны тылбаастаан көрдөххө киһи олох өйдөөбөт. Ону бу хас биирдии саҥа киһиэхэ дорҕоон дорҕоону оонньотон диэххэ дьэ. Дорҕоон күүһүнэн аат биэрэллэр эбит. Хатылана турбатын курдук гына. Уонна буоллаҕына түүр омуктарга уопсайынан төрүт баар эбит, бу эр аат диэн баар. Ол аата киһи эр эр киһи буоллаҕына уол оҕоҕо оччоҕуна аата уларыйар диэн. Ата ити омукка барытыгар дьиҥинэн баар. Холобура бастаан Саша, Коля, онтон холобура Александр, Николай, онтон буоллаҕына өссө улааттаҕына холобура Федорович игин Сергеевич диэн эбиллэн биэрэр диэн. Ол аата улаатта бу киһи аны билигин буоллаҕына холобура Коленька, Петенька буолан хаалан хаалар дьон элбэхтэр дии. Оннук удобнай курдук буолар аныгылыы эттэххэ. Аны ол Хайыына эппитэ хос аат наада диэн, онтон мин аны улаханнык кыһамматаҕым. Ити 2004 игин сыллардаах, 5 сыллардаах буолуо. Онтон биирдэ сарсыарда кэлбитим, Сайыына эппитэ, эн аатыҥ кэллэ диэбит. Ону түүлүгэр көрбүт этэ, түүлүгэр көрдөрбүттэр этэ киниэхэ мин ааппын. Ону тугунан букванан көрдөрдүлэр диэбитэ. К, У, Л, А уонна кэнникитин ын дуу, ыр дуу кыайан көрбөтүм диэбитэ. Ону мин ол аата тугуй диэбиппэр, онтон кэлбит барбыт билбит көрбүт диэтилэр диэбит. Ону мин сүүрэн тиийэммин словарга көрбүтүм, Пекарскай тылдьытыгар. Онно кулан диэн тыл бу бойкий, расторопный диэн элбэх баайы өйдөбүллээх этэ. Боец диэн киирбит таххыбыт, билбит көрбүт диэн курдук өйдөбүллээх эбит. Ону сөбүлээммин ол ааты суруйарбар туттар буолбутум. Ону бастакы кинигэбин таххарыгар Кулан диэн аатынан таххыбытым, онно кыралаан хаһыакка гын суруйар этим, онно Кулан диэн ааты туһанан киирэн барбытым. Онтон элбэх киһи этэр этэ, эн бу сахалыы эйгэҕэ үлэлиир киһи сахалыы аатталын диэн, ону мин хайдах эрэ чэ үөрэнэн хаалбычча, биһиэхэ наһаа уһун кэм устатыгар этэ нууччалыы аакка үөрэммиппит баар буоллааччы. Ону улаханнык кыһаммакка сылдьыбытым. Онтон бу аат ситэтэ суох диэн хайдах эрэ өйдөбүл баарыттан онтон биирдэ бэйэтэ эмиэ хаан диэн кэлбитэ. Ону хаан диэн ити туох даҕаны чыын хаан буолбатах, дуоһунас игин диэн титул диэн буолбатах. Хаан диэн саха киһитигэр хааныгар баар диэн. Ол аата манна хаачыстыбата киниэнэ хааныгар баар диэн өйдөбүл эбит. Ол иһин ити ааппар кыраттан суруллар. Хааныгар диэн, хаан диэн. Холобура киһи төрөөбүт сиринэн эмиэ этээччилэр дии. Чурапчытан хаанын киллэрдэ, Ньурбатан хаанын киллэрдэ эгин диэн курдук ити этэбит тибээбит туох курдук мэҥэтин хаанын киллэрдэ эгин диэбит курдук оннук дьэ. Ол буоллаҕына ити бэйэбит ханнык эрэ ис өйдөбүлбүтүгэр онно хаалан сылдьар эбит. Онтон кэнники өйдөбүллэр кэлбиттэрэ бу казактар кэлэн бараннар сүрэхтииллэригэр хахалары бэйэлэрин анныгар суруйбуттар. Хахаларга мэҥийэн өйдөбүл баар, бэйэтин анныгар суруйуттарар диэн. Ол аата буоллаҕына киһи атын киһи анныгар киирэн хааллаҕына, кини тыынын тутар диэн, кини энергиятын тутар диэн. Кини ол онтон таххыбат буолан хаалар диэн. Аны биһи аймахтарбыт бастакы биллэр өбүгэбит Ампаардаах диэн сиргэ олорбут ити Коля билэр Кыргыс оҕонньор диэн баар эбит. Кини уола Байаҕантай диэн. Ол Байаҕантай буоллаҕына 1073 сыллардаахха кэлэннэр кинини сүрэхтээбиттэр. Аны биир уолугар Попов диэн араспаанньа биэрбиттэр. Икки уоллаах эбит. Бэйэтин Байаҕантай Бүөтүр диэбиттэр. Биир уолун буоллаҕына Попов диэбиттэр. Аны Попов диэн араспаанньа сахаҕа элбэх. Тоҕо диэтэххэ, сүрэхтииллэригэр бу үксүгэр баачыка Поп диэн ол анныгар бэйэтин бэйэтин суруйар эбит. Попов диэн. Чэй диэн буоллаҕа дии. Аны бу мин сүрэхтээтим, мин анныбар бу дьон киирдилэр диэбит курдук. Уонна онно сылдьыбыт казак хайаан даҕаны бэйэтин аатын биэрэр эбит. Ити холобура история көрдөхпүнэ Чириков диэн казак баар, Слепцов диэн казак баар, Саха сиригэр сылдьыбыт казактар. Ити казактар кэрийэ сылдьан бэйэлэрин ааттарын инник ол анныгар дьону суруйбуттара элбэх. Араас-араас сирдэргэ онно итинник араспаанньалаах дьон ханан олороллорун көрөн бу казактар ханан айаннаабыттарын билиэххэ сөп. Холобура диэн эттэххэ. Ол иһин буоллаҕына мин уонна бу 21 сыллаахха Германия бара сылдьыбытым күһүн. Онно тиийэн баран концлагерь турбут сиригэр көмүү баар этэ. Онно биһи үөрэх ыыппыппыт. Ньиэмэс кыргыттара ону булбуттара этэ ол сири уонна концлагерь турбут игин диэн эппэтэхтэрэ бастаан. Онно тиийэн баран да ыарахан маны тыыннаах уонна Москва анныттан билиэннэйдэри аҕаланнар онно туппуттар этэ. 25 тыһыынча киһини нууччалары Үксүн. Онуттан Москваны билэрбит курдук сибиряктар сэриилэспиттэр. Уонна сахалар. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, били арҕаа өттө барыта оккупацияҕа түбэспит буолан, Сибиир диэкиттэн ыҥырдахтара дии бастакы сэриигэ. Ону өлбүт дьон испииһэктэригэр Иванов, Попов, Петров, Сидоров элбэхтэр. Ону бу киһи саха диэн кыайан булан ылбат. Холобура Иванов Петр Иванович саха буолуон сөп. Эбэтэр холобура онно Артемьев Николай Федорович диэн баар буоллаҕына эмиэ ол саха буолуон сөп. Ол гынан баран буоллаҕына ону эн саха диэн арааран көрбөккүн. Ону мин көрбүтүм уонна хайда эрэ бу улахан омук быыһыгар биһиги суураллан хаалар эбиппит. Бэйэбит бу аныгылыы эттэххэ идентификация диэммит сүтэн хаалар эбит. Ити хайдар улахан баҕайы өйдөбүлү биэрбитэ. Онтон кэлээт даҕаны мин ити ылынан туран өбүгэм аатын ыламмын Байаҕантай диэн бастакы сүрэхтэммит өбүгэм аатын араспаанньатын ыламмын Байаҕантай диэн ылбыт. Ол була эмиэ биричиинэлээх. Тоҕо диэтэххэ ол Мэҥэҕэ олорбут өбүгэм Байаҕантай диэн уонна ийэм эмиэ Байаҕантай улууһуттан сылдьар бэйэтэ уруккута. Инньэ гынан икки аҕам уонна ийэм өттүттэн холбоон бу Байаҕантай диэн араспаанньа диэн аныгылыынан эттэххэ, оннук ылыннаҕым. Ону кырдьык этээн эппитин курдук үөрэнэн хаалбыппыт. Ол иһин дьон Кулан диэн ыҥырарын хайда эрэ туохтур. Бу хос аат курдук дуу, псевдоним курдук дуу өйдөөннөр үчүгэйдик үөрэнэ иликтэр билигин даҕаны. Үөрэнэн хаалбыттарынан Александр Сергеевич диэн ыҥыра сатыыллар, онтон билигин хайы-үйэҕэ бу сыл даҕаны буола илик гынан баран туоратык иһиллэр буолан иһэр. Тоҕо диэтэххэ, били киһи бэйэтин генетическая память диэн буоллаҕа дии. Өбүгэтин тыына уһулуннаҕына, дьиҥ чахчы бэйэм туспа омукпун, туспа тыыннаахпын диэн. Ол омугумсуйуу диэн буолбатах. Көннөрү хайда эрэ киһи бэйэтин билинэр буолар эбит. Уонна ол ааты бастаан ылынан баран ЗАГСаттан тахсыбыт күммүн өйдүүбүн онно хайда эрэ дьиҥ-чахчы улахан баайа уларыйыы буолбута испэр. Ону этэллэр дии, хас биирдии тыл бэйэтэ бу биһи подсознаниебытыгар онно уһуруллуу программалаах. Олор аалла диэтэххинэ киһи биири өйдүүр, Наташа диэтэххэ биири өйдүүр, ону эн тас өйгүнэн төһө даҕаны маны толкуйдаабытын иһин искэр, ис өйгөр, кэтэх өйгөр, баҕар ол суруллубут маннык программаламмыт ньибэстиэххэ сөптө. Ол үллээн киирэн барар. Кэнники кырдьык Дьон олоҕун-дьаһаҕын ылан көрдөххө, бу уһун кэмҥэ туттулла сылдьыбыт ааттар, олоро Татьяналар үксүлэрэ биир оҕустар. Еленалар эмиэ үксүлэрэ биир оҕустар. Алена диэн ааттаахтар эмиэ биир оҕустар. Туох эрэ биир уопсай маннык майгылаһар дьылҕаларыгар баар буолар. Ону киһи аатын уларыттаҕына, мээнэҕэ ити сорох омуктар иккилии аат ылымматтар ээ. Анна Мария игин диэбит курдук холобура Александр Иван игин диэн холобура ити мин эдьиийим оҕотун оннук ааттыыр. Ити мээнэҕэ буолбат ити икки программаны холбоон кэбиһэр. Ол подсознание баар программа. Кыаратан кэбиһэр. Холобура биһи ол хас эмэ сүүһүнэн сылы быһа оҥоһуллубут аат программатын ыламмыт уларытар оннук чаҕылхай олох олорор биирдиилээн киһи баар. Ааты уларытан, холобура Иван буолан баран олох чаҕылыччы чаҕылхайдык ол Иван диэн ааты саҥа суолталыыр киһи дэҥ көстөр холобура. Ол иһин буоллаҕына ити эмиэ үрдээх дириҥ өйдөбүллээх бэйэтэ. Ону аакка эмэ аныахпар улахан болҕомто ууруохха баар этэ киһи бэйэтин аатыгар. Уонна ол ааты холобура аатын эн суолуҥ буолуохта аат суол диэн этэллэр ол иһин. Ону холобура Вера Соловьева диэн ханна даҕаны хатыламмат бу икки тыл холбоһуута эн бэйэн суолгун Вера Соловьева диэтэхтэринэ Онно тута эйигин өйдүү курдук гына оннук эмиэ олоҕу олорон оннук суолу тэлэн барыахтааххын диэн курдук. Миэхэ сахалыы Ол иһин ааттаахпын ээ. Аһаа. Аһа, ийэм Ол биэрбитэ. харысха ким биэрбитэ? Ийэм. Аһаа. Мгм. Ол наһаа үчүгэй. Таптал аат диэн баар, хос аат диэн баар. Олору ким даҕаны билбэт таптал ааттара баар буолаллар. Ор даҕаны ааҕын таптал ааттара. Онтон киһи улаатар. Ону ити Дыгын Дархаҥҥа эмиэ баар дии. Холобура, Дыгын Дархан сэриилэһэн баран кыайбатах дьонугар аат биэртэлээн барар. Эн маннык диэн мантан ыла ааттаныаҕын диэн. Ол ааттара буола дьоҥҥо иҥэн хаалар. Холобура, кини хаачыстыбатын көрөр. Маннык киһибит диэн. Уонна ол көрөн баран ол хаачыстыбатыттан бу киһи маннык аакка сөп түбэһэр эбит диэн онно тута кинилэргэ аат биэртэлээн кэбиһэр. Аны былыргы сахалар ити ити уопсайынан саха диэххэ сөп. Киһи бэйэтин хаачыстыбатынан ааттаһар эбит. Ол аат хаачыстыбаны буоллаҕына бу дорхоону наһаа баһылаабыт буоланнар дорхоону оонньотоннор аат үөскэтэллэр. Биһи бу нууччалыы да ааттар буолбатах буоллаҕа дии. Это славянскай аат аҕыйах. Туох үксэ грек киэнэ, еврей киэнэ игин ол ааттар элбэхтэр. Ол буоллаҕына мөлүнэн киһи оннук ааттаах буоллаҕа дии. Ону иһин биир киһи бэйэтин хайдах эрэ маннык суолун булунарыгар бу аат наһаа улахан суолталаах эбит. Онуттан саха буоларбыт быһыытынан Киһи сахалыы ааттаннаҕына, ол туох даҕаны атааннаһыы гин диэн буолбатах, ордук буола сатааһын диэн буолбатах. Саха биллэн туран сэмэй омук буоллаҕа дии. Бэйэтэ иһиттэн дьиҥинэ. Уонна оннук кини атааннаһа хайыы сылдьар улаханна сөбүлээбэт. Ол гынан баран бэйэтин суолун тутарыгар сахалыы аат аныахпар наһаа улахан суолталаах. Махтал. Манна Ол иә, бэйэтин суолун тутар, булар кычты олох наһаа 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 күүстээх туох суолталаах буолуохтаах буоллаа дии. Биирдэ эрэ олоробут, биир эрэ суолунан. Ол иһин бэйэбит суолбутун буларбыт наадалаах. Бэйэбит суолбутун буларбытыгар мааныахпар суолталаах. Дьон араастаан көрөрө буолуо, мин, мин көрүүм оннук. Оннук аһа. Махтал. Манна ыйытыы киирбитэ дии. Вера ааҕаҕын да? А, так. Биир ыйытыы баар этэ аһа. Уже с самого начала было это дии. А вот ити таатталар эҥин тоҕо сахалыы араспаанньаларын хаалларбыттара буолуой? Аҕабыттара быдан сүрэхтээх буолан сахалыы суруйбуттара буолуо дуо? Оннук буолуон сөп. Мин ини билигин хайдах даҕаны ол оннук буолуо диэммин чуолкай этэр кыаҕым суох, ол гынан барантан итиннэ буоллаҕына Таатта диэки барыыга туох баар этэ историческай документ бар. Кэлэн баран Тааттаҕа сылдьыспыт баачыка туох үҥсүү түһэрбитэ баар казактарыгар. Наһаа элбэх дьоно таҕыстаатылар, наһаа элбэх өлүүнү-сүтүүнү таһаардылар диэн үҥсүбүт суруга баар эбит архивка. Бу дьон олохтоох нэһилиэнньэни наһаа сэнээтилэр, наһаа атаҕастаатылар диэн. Ол иһин баҕар кырдьык ити эппиттэрин курдук аһаҕас сүрэхтээх, атын аһыныгас. Ол иһин буоллаҕына кини бэйэтин анныгар хоруйа сатаабакка хайдах баарынан ону уларытан биэртэлээбит буолуон эмиэ сөп. Оннук. Махтал. Коля Так, ыйыталаахтар. аха, аныгыскы ыйытыыбыт бу билиҥҥи аан дойдуга буола турар кэмҥэ эн туох диэн саныыгыный? Дьон хайдах бэйэтин Билигин оттон улахан хамсааһын буола турар. Ол хамсааһыммыт буоллаҕына оттон туох Биллэн туран биһи кэнники кэмҥэ материальнай эйгэнэн олорор буоламмыт, инньэ диэн улаханнык этиэххэ. Ол иһин буоллаҕына бэйэбитигэр кыһалҕа тирээн кэлэ илигинэ оччо атын дьон кыһалҕатыгар наадыйбат буолан хаалбыппыт. Ол иһин буоллаҕына билигин бу кыһалҕа үгүспүт, оттон бу Россияҕа олорооччу дьоҥҥо үксүбүтүгэр өтөн киирдэ. Ол онно кэлбитигэр дьэ биһи билэми билигин бу киһи бэйэтэ хаарыйтардаҕына, бэйэтэ таарыйтардаҕына оччоҕуна биллэн туран оттон улаатыннык ылынар буоллаҕын дии. Ол иһин билиҥҥи балаһыанньа дьоҥҥо дьон дьон аайы атын-атыннык дьайар. Олоро граница таһыгар сылдьар киһи тибэһэ Вералыын кэпсэтэ сылдьыбыппыт олох олох атыннык баран иһэр, дьон онно улаханнык кыһаммат буолуохтарын сөп. Онтон аймахтарын, чугас дьонун туһугар син биир сүрэҕин быарын ыалдьар буоллаҕына, биллэн тураҥҥын онно кыттыһаҕын. Төһө даҕаны ыраах сырыттаргын. Киһи ханна даҕаны сырыттаҕына, син биир төрөөбүт дойдутун кытта бу киинэ түспүт сирин кытта олох быстыбат ситимнээх буолар. Инньэ гынан буоллаҕына, дойдугар туох буоларын эн төһө даҕаны тэйбит буоллаххына, син биир чугастык ылынаҕын. Инньэ гынан бу билиҥҥи баар балаһыанньа бу кэпсэтэ олорор дьоҥҥо барыбытыгар дьайар. Ол дьайыыта киһи араас-араастаан ылынар. Хайдах туруктааҕыттан көрөр. Киһи ис туруга хайдаҕыттан. Онон мин дьоҥҥо үһүбүн билигин куттал, киһиэхэ куттал арыллар, биллэн турар. Сүүрбэһис үйэ, ааспыт сүүрбэһис үйэ бастакы аҥаара биллэн туран бу аан дойдуга барытыгар ыарахан кэм этэ. Арааһынай революциялар бөҕөтө буолбуттара, репрессиялар буолбуттара, арааһынай чэ экономическай даҕаны кризистэр бөҕөтө буолбуттара. Инньэ гынан ханна даҕаны дьон холкутук олорботоҕо. Билиҥҥи Европа буоллун, Африка да буоллун, ол улахан охсуу оҥорбута уонна дьон бу этигэр үрдэ арба суолу-ииһи хаалларбыта. Ол суол-иис мин эмиэ баас үүт диэн ааттыыбын. Боль диэн, боль рода диэн нууччалыы эттэххэ. Ол билигин ити сураҕы кытта арыллан кэлэр. Ханна эрэ ыраах да буоллун, эбэтэр ыла бэйэҥ кыттыһа да сылдьар буол. Ону кытта тэбис-тэҥҥэ ол баас үүт арыллан кэлэр. Ону дьэ биһи холобура өйдөөхтүк төйдөөхтүк ылыннахпытына ол бааһы үүтү аһардынар кэммит. Дьиҥинэн оһордунар, аһардынар кэммит. Аны икки кыраай баар. Икки кыраай баар. Биир кыраайа буоллаҕына киһи Наһаа кытаатан хаалар. Куттал искэ үөскээн кэллэҕинэ, киһи-киһи арааһынайдаан ылынар буоллаҕа дии. Сорох үгүс киһи, ордук эр дьон, бу кутталларын хам баттаан кэбиһэллэр. Уонна агрессияҕа кубулутан кэбиһэллэр. Хаалар. Агрессия буолан хаалар. Оччоҕуна кини олох ис буолбакка хайаан даҕаны охсуһуон, хайаан даҕаны тугу эрэ быһаарсыан баҕаран кэлэр. Биир даҕаны киһи куттал баран хаалар. Куттанан киирэн барар. Оччоҕуна кини биллэн туран оттон ханна эрэ куотан игиннээн чуумпу иһири булан бу бириэмэни аһардыбыт киһи диэн ол оннук ыаллаах-уруктаах буолан хаалыан сөп. Ону ортото баар. Ортото. Ортото буоллаҕына ол аата киһи бу куттал арыллыбыт кэмигэр. Ол кутталы көрөн итэҕэл диэн баар буоллаҕа дии. Биһи сахалыы өйдөбүлүнэн итэҕэл диэн олох дьиҥинэн ыраас өйдөбүл сылдьар. Дьиҥнээх итэҕэл диэн буоллаҕына бу буола турарга итэҕэйии, олоххо итэҕэйии уонна кэлин тиһэҕэр тиийэн өлөр өлүүгэ кытта итэҕэйии диэн. Бары өлөр аналлаахпыт диэн өлөр өлүүгэ эмиэ итэҕэйии. Төһөнөн киһи материальнай эйгэҕэ барар даҕаны өлүүнү олох көрүөн баҕарбат буолар. Өлүү диэн суох курдук саныан баҕарар. Куруук маннык олоруон баҕарар, төһөнөн киһи үчүгэйдик олорор даҕаны оччонон кини ол онтугатын сүтэрин, сүтэриэн олох баҕарбат, биллэн турар. Ол иһин маннык кэмнэр кэлэллэр. Холобура этэ ол биһи биир сыллаахха сылдьыбыт концлагербытыгар нууччалары тутан бараннар немецтэр 25 тыһыынча киһиттэн улахан аҥаара нууччалар эбит, 70-80 бырыһыан курдуга. Олору аһаҕас халлаан аныгар туппуттар уонна опилканан аһаталлар эбит. Опилкаҕа кып-кыра бурдук кутан бараннар, ону уулааннар, онон аһаталлар эбит уонна наһаа күн аайы наһаа элбэх нуучча өлөр эбит. Оттон Россия дьоно буоллахтара дии, Советскай Союз дьоно. Ол өлбүт дьону тачканан тиэйэн таһаараллар эбит. Ол таһааралларыгар буоллаҕына атын омуктары харыстааннар, французтары харыстааннар, французтар элбэхтэр эбит онно. Кинилэр бараактарын түннүгүн сабан кэбиһэллэр эбит, көрбөтүннэр диэн. Стресс ылбатыннар, көрбөтүннэр. Ол оннук сыһыан баар эбит. Ол аата хайа эрэ омукка хаҕыс буолуу диэн. Тоҕо эрэ анаан-минээн хайа эрэ омуга кэрэтиһии диэн. Холобура, еврей омугу наһаа кэрэтиспиттэрэ. Ол эмиэ биллэр. Ону айылҕа өттүнэн ылан көрдөххө, аҥардас ити кинилэр характердарынан эрэ диэн буолбатах. Бу туох эрэ историческай үөрэх барыахтаах диэн. Тоҕо историческай диэтэххэ, тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, уһун кэм устатыгар баттаммыт, атаҕастаммыт норуот иһигэр элбэх куттал сылдьар буолар. Төһөнөн элбэх искэр куттал баар даҕаны, оччонон өйүҥ күүстээх буолар, биллэн туран. Өй диэн буоллаҕына, нууччалыы эттэххэ, средство для выживания диэн буоллаҕа дии. Инструмент курдук. Төһөнөн киһи куттанар даҕаны оччонон толкуйа күүстээх буолар, били үүт хайаҕас көрдүү сатаан толкуйдуура өйө күүскэ сайдар. Ол иһин инник араас анаан олох туһулаан маннык буолар кэмнэр эмиэ бааллар. Олоро билигин ити Украинаҕа буола турар дии. Итиннэ эмиэ бэйэтэ олох маннык нейтральнай тугу ылан баран өйдөөн үөрэтэн көрдөххө, мин уонта тахха халыбыһа Украинаҕа үлэлээбитим дьону кытта. Ол иһин иһин менталитеттарын, бу дьон хаачыстыбатын иһин биллэҕим дии. Кинилэри кытта олох бииргэ алтыһан. Онно мин дьону маннык омугунан иҥин араарбаппын. Көннөрү бу дьон олорор сириттэн сылтаан уонна бэйэтин историятыттан сылтаан эмиэ характера уонна ментальноһа олохсуйан хаалар. Ол ону айылҕа кэмиттэн кэмигэр алдьатар. Наһаа улаханнык күүстээхтик. Ол иһин буоллаҕына биһи инниккэ хабыллан ылабыт. Ол иһин билигин бу оттон сорохтор олус сөбүлээбэттэр бу айылҕа инник оҥорор диэтэхпинэ хайдах айылҕа буолуой биирдиилээн киһи бу бэйэтин толкуйунан инник хамсаныыны оҥорор диэн. Ол иһин инник сэрии буолар, игин алдьархай буолар диэннэр дьон политиктар быһаарыыларынан диэн. Ону буоллаҕына мин этэбин хайа баҕара политик син биир айылҕа анныгар сылдьар. Кини айылҕа көҥүлүнэн Тут маны нууччалыы эттэххэ в пределах разрешимости диэн. Ол, ол иһигэр кини хамсанар. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии омук көмүскэллээх, хас биирдии киһи көмүскэллээх. Кинини ким даҕаны кэлэн тарбаҕынан даҕаны дьигинэн таарыйар кыаҕа суох мээнэ. Мин иннэн кими даҕаны бу сөпкө гынар, кими даҕаны сыыһа гынар диэн эппэппин. Политика өттүгэр кыттыспаппын. Мин бу тоҕо маннык буола турарый диэммин ону, ону этэ сатыыбын. Улахан хамсааһын буолар билигин. Онно уопсайынан бэһэрии диэн буоллаҕына кырдьык диэн суох онно. Һэрии диэн дьон саа тутан һэрилэһэн киирэн бардылар даҕаны онно кырдьык диэн суох. Тоҕо диэтэххэ икки автоматтаах киһи утарыта көрүстэхтэринэ ким кырдьыгын, ким хымыйалыырын онно хантан буланныаххыный? Просто онно быһаарар кини бу ис киһилии майгыта, төһө киһилиитэ, киһилии майгылааҕа, төһө ис туруктааҕа ол быһаарар. Ол иһин иннэ сүрдээх билигин мунаах кэм. Биһи ылам уопсайынан уонна норуот диэн биллэн туран хайдах даҕаны кини бэйэтин көҥүлүнэн син биир олорбот хайа баҕарар дойдуга. Олох бэйэтин көҥүлүнэн син биир олорбот. Бэйэтин көҥүлүнэн кини бу бэйэтин дьиэтин иһигэр, чэ бэйэтин үлэтин иһигэр, бэйэтин кыаҕын иһигэр уонна син биир хайа баҕарар дойду сокуоннардаах Ол сокуон иһигэр сылдьыбыт. Онно ити туһунан кэпсэтэн киирэн бардахха, дьон сонно тута политика өттүгэр көһөн хаалаллар. Политика өттүгэр көһөн хаалаллар, ону политикан булланы биллэн туран хааччахтыыр уонна дьону утары-утары туруоттуур, утарыта туруоттуур. Ол иһин иннэ мин олох чуолкай маннык диэммин ити политика өттүгэр тугу даҕаны эппэппин хаһан даҕаны. Ханнык даҕаны позицияны ылыммаппын. Тоҕо диэтэххэ киһи диэн киһи иһин биир. Ханна да тиийбитин иһин иһин биир киһи. Уонна хайа баҕарар киһи тыыннаах буолуон баҕарар, хайа баҕарар киһи үчүгэйдик олоҕун олоруон баҕарар. Онтон дьэ политика өттүгэр киирэн толкуйдаан киирэн бардахха манна элбэх мунаах таххар. Ити бутуурдаах оҕустук эппиэттээтим. Ол гынан баран ити иһигэр киирдэххэ, итиннэ үчүгэйдик толкуйдаан көрдөххө, бу син биир киһи ис туруга диэн арыллан кэлэр. Ол ис турукпут ол өбүгэбитин кытта сибээстээх. Ола быһаччы ситимнээх. Испитигэр төһө баас үүт баара Төһө элбэх биһи өбүгэлэрбит ытаабыттарын, хоҥообуттарын, баттаммыттарын, атаҕастаммыттарын ону илдьэ сылдьарбыт. Ону этэппитим курдук, биир өттүгэр бардахха агрессия буолан хаалар, биир өттүгэр бардахха куттал буолан хаалар. Ону киһи айылҕатын булан, ортотун тутан, киһилии майгыты сүтэрбэккэ, бу кэми иллээхтик, эйэлээхтик туорааммыт, биллэн туран, дьон олоҕор арааска түбэһэр. Сорох киһи мобилизацияланан барар, сорох киһи граница таһыгар таххар, мобилизация хабыллымаары. Ону кэм-кэрдии бэйэтэ манна миэстэтигэр туруортаан биэриэҕэ. Ону биһи хайдах даҕаны билигин сууттуур кыахпыт суох. Хайдах буолан таххыан ким да билбэт. Хайа да кырдьыктаах, хайа да ымыйа буолбутун ким даҕаны билбэт. Кэмэ кэллэҕинэ онно биирдэ көрүөхпүт. Ол иһин иннэ билигин киһи тугу даҕаны этэр кыаҕа суох. Самое главное, что ол просто киһилии майгытын майгытынан олоруохха наада. Киһи киһи курдук буоллаа дибит да. Киһи киһи курдук. Уоннаттан түбэспит балаһыанньаҕын өйдөөммүн. Ким эрэ билигин саа тутан һэрилэһэ дьара буолуо. Кини ол балаһыанньаҕа баар. Кини кырдьыга диэн билигин онно бэйэтин аналын толоруохтаах. Кини ону туораттан көрөн, биллэн туран, араас сыанабыл баар буолуо. Тоҕо кини онно бардай диэн буолуон сөп. Тоҕо кини наһаа туттай, тоҕо кини атын дойдуга тиийдэ игин диэн элбэхтик истэбит биһиги. Утарылаһыы эмиэ баар буолуон сөп. Сорох киһи буоллаҕына олох бэйэтэ ис-иһиттэн баҕаран барыан сөп. Хас биирдии ол иһин этэбин, хас биирдии киһи иһигэр бэйэтин кырдьыгар ыллар. Бэйэтин кырдьыгар ыллар, кини кырдьыга. Ону биһи туораттан олороммо хайдах даҕаны бу киһи сыыһа гынар, бу киһи маннык гыныа уохтаах, тоҕо инньэ диибиний дии. Тоҕо диэтэххэ биһи кини оннугар буолар кыахпыт суох. Кини балаһыанньата киирэр кыахпыт суох. Уонна сылаас дьиэҕэ олорон эраммыт кинини биһи ол эн сыыһа гынаҕын, эн сыыһа гынаҕын диэн этэр кыахпыт суох. Билигин биһи хас биирдиибит бэйэбит суолбутун тутан баран иһэбит. Мин элбэх билэр дьонум мобилизацияҕа да бардылар, эбэтэр бэйэлэрэ баҕаларынан да бардылар. Ол эмиэ кинилэр суоллара, ону биһи ытыктыах тустаахпыт. Ытыктабыл эрэ баар буолуон сөп. Оны хайдах даҕаны биһи гынар кыахпыт суох. Онтон политика өттүгэр киирдэххэ хас биирдии киһиттэн бэйэтэ позициялаах, бэйэтэ көрүүлээх. Ону Олору этэллэр дии, пропаганда булкуйбутун кини иһэ арылынна диибит дуо диэн. Ити итиннэ ити биир однобоко көрөн кэбиһии. Бу киһи пропагандаҕа түбэстэ диэн. Онтон мин билэбин, холобура, тыа уола, кини хайдах даҕаны кынар кыаҕа суох. Бэйэтэ талар кыаҕа суох. Кини оннук түбэһэн барда. Эбэтэр бу киһи бэйэтэ ис-иһиттэн баҕаран туран барда. Ол кини кырдьыга. Өссө төгүл этэбин, инньэ диэммин, ол кини кырдьыга, ону киһи убаастыахтаах, киһи ылыныахтаах. Онтон охсуһуу хонуутугар киирдэххэ, дьэ онно туһа туспа. Онно туһа туспа, холобура политическай аренаҕа таххар буоллаххытына, эбэтэр сэрии хонуутугар киирэр буоллаххытына, онно туһа туспа. Ол букатын атын эйгэ. Онно эмиэ хас биирдии киһи бэйэтин кырдьыгын тутар. Онно итиннэ мөккүһэн киирэн бардахпытына бурдук хайдыһыы таххар, эптэ. Үрдэ улахан хайдыһыы таххар уонна биллэн туран оттон биһи сахалар бэйэбит даҕаны аҕыйах бэйэбит олох иннэ ыһыллан хаалыахпытын сөп. Вера дальше ыйытаҕын да? Аха, оччоно просто киһилии майгылаах буолан киһи курдук сылдьаҕын уонна атын дьоннор суолларын убаастаан Просто диэн буолбатах. Убаастаан Ити үрдэ ыарахан. Үрдэ ыарахан ити. Оннук аһаа. Киһилии майгыны сүтэрбэт буолуу диэн үрдэ ыарахан. Тоҕо диэтэххэ, биллэн туран, эн хайа балаһыанньаҕа түбэһэргиттэн уонна төһө куттанаргыттан дуу, эбэтэр кырдьыгы тутаргыттан дуу, онтуон үрдэ ыарахан. Ити киһилии майгыны маннык кэмҥэ киһилии майгыны тутан Ону илдьэ хаалыы уонна киһилии буолуу диэн үрдэ ыарахан. Тоҕо диэтэххэ, этэбин дии, ис бааһыҥ көбөн таххар, искиттэн. Ол көбөн таҕыстаҕына, киһи ону кыайара үрдэ уустук. Онтон духовнай эйгэни талар буоллахпытына, биһи ол ис таххан кэлбит бааспытын ону оһордорго, ону көрөргө болҕомто ууруохтаахпыт. Оччоҕуна ону оһордон биэрдэххинэ киһиэхэ сөптөөх суолу олоҕун бэйэтэ салайан биэрэр. Олох киһи толкуйдуур бу бу эфир кэнниттэн киһи толкуйдуур санааҕа түһэр быһыылаах. Аһа барытын маннык истэн, истэн, истэн үчүгэйдик махтал. Уонна туохтан тугу өссө хайаатын билээтим, атын киһи суолун убаастаан ылыныахха наада, атын киһи атын кырдьыктаах, бу эн бэйэҥ кырдьыктааххын. Только бу биһи биир Хас биирдии киһи бэйэтэ туспа олоҕу көрүүлээх. Көрүүлээх. Только биһи биир народ буолан баран биһи хайдыһыахтаахпыт диэн. Оттон син биир биһи биир норуот буолбуппут да иһин тус-туһунан санаалаах бу кэмнэргэ тус-туһунан көрүүлээх буолабыт. Оннук. Только ол Политика өттүгэр буоллун, олох өттүгэр буоллун. Онтон испит буоллаҕына, дьиҥнээх испит, куппут-сүрбүт барыта биир. Бары биир иһиттэн кэллэхпит. Быстах кэлэн олорор буоллахпыт дии, бу орто дойдуга. Аҕыйах кэмҥэ. Үрдэ аҕыйах кэмҥэ олорон ааһабыт. Онон туппут наһаа түргэнник ааһан хаалар. Киһи 30 саастаах буоллаҕына, оттон муҥура суох уһуннук олоруох курдук сананар. Онтон биэһэҥҥин аастаххына, алта уоҥар чугаһаатаххына, хайы-үйэҕэ көрөҕүн ээ, бу олох диэн түргэн эбит. Наһаа түргэнник барар эбит. Кылгас эбит, ол кэмҥэ киһи дьэ бу дьиҥ кырдьыгын, бэйэтин ис кырдьыгын тутан Истина диэн буолла дии. Иннэ үгүс киһи толкуйданыан баҕарбат ити өттүгэр. Итини көрүөн баҕарбат. Просто биһи өйбүт, билиҥҥи, билиҥҥи биһи өйбүт оҥоһуута туох диэн буолар? Нахождение решений диэн. Түргэнник. Просто биһи ситуацияҕа түбэстибит уонна түргэнник быһаарыныы ылынаммыт онтон таххаатыбыт. Оннук үөрэнэн хаалбыппыт. Онтон дьэ тулуйан, тэһийэн бу ис бэйэҕэр баар чувстволаргын көрөн. Билиҥҥи дьон чувствобут наһаа аһабыллан хаалла. Өйбүтүнэн наһаа олорор буоллубут. Наһаа өй эйгэтигэр баран хааллыбыт. Өй буоллаҕына кини чувствоҕа улаханнык кыһаммат. Кини буоллаҕына бу тас тас эрэ кырдьыгы өрө тутар. Кто прав, кто виноват диэн. Онон олордохпутуна биллэн туран арахсыы буолар. Манна ыйытыы киирбитэ. Бу саха омуга ахсаана кыччаабытыгар туох дии саныыгыный? Иннэ буоллаҕына бу аан дойдуга уопсайынан кыра омуктар бааллар. Айылҕаны кытта наһаа улахан ситимнээх. Ону урут даҕаны учуонайдар игин суруйбуттара баар ити туһунан. Кинилэр ахсааннара элбээбэт. Биир сиргэ турар. Сүтэн-симэлийэн да хаалбаттар, ол гынан бараннар кинилэр бэйэлэрэ туспа миссиялаахтар. Бу төрөөбүт дойдуларыгар, төрөөбүт сирдэригэр айылҕаны кытта алтыһаннар сир тыынын туталлар диэн. Сир, сир энергетикатын туталлар. Оччоҕуна бу сир сир бэйэтин балансын тутан олох салгыы баран иһэр диэн. Ити мин айан таһаарыым буолбатах, ити элбэх эмиэ чинчийиилэр игин быһыытынан элбэх дьон суруйбут игин үөрэппит эйгэлэрэ. Ол иһин мин урут туттан санааркыыр этим, кырдьык баһакалар биһи ахсааммыт олох элбээбэт. Билигин арый даҕаны элбээри гыммытыгар бу хамсааһын буолла. Аны элбэх киһи граница таһа барда. Иннэ тиийэн баран оттон төннөн кэлээччитэ эмиэ аҕыйах буолуо. Онто куруук этэбин дьэ киһи эдэр киһи ордук бардаҕына Граница таһыгар игин үчүгэй олоххо тиийдэҕинэ, тас өттүнэн үчүгэй, материальнай өттүнэн удобствоны көрдөөһүн курдук буоллаҕа дии биир өттө. Аһаҕастык этэбин. Ол онно тиийэн үөрэнэн хааллаҕына кини өйө-санаата онно үөрэнэн хаалар. Оччоҕуна бу төһө даҕаны ис чувствота дойдутугар тардыспытын иһин, төһө даҕаны кини дойдутун суохтаабытын, дьонун-сэргэтин суохтаабытын иһин өй наһаа билигин күүстээх буолан Ол олорбут сиригэр үксэ хаалан хаалар. Инньэ гынан биһи билигин элбэх киһибит үһүтэрдибит диибин мин. Инньэ диэммин көрөбүн сөп. Итинтэн барбыт дьонтон син биир тыс да бары 100% төннөн кэлэллэрэ хаарбах диибин. Тоҕо диэтэххэ үгүс киһи хаалыаҕа, биллэн туран. Олоро мин араас дойдуларга сылдьан араас омук дьоно олохсуйбуттарын көрөбүн. Биллэн туран дойдуларын ахталлар. Онно төннүөхтэрин игин баҕараллар. Ол гынан баран буоллаҕына төнүннэхтэринэ, төннөн тиийэн бараннар били Европа өттүн, Америка өттүн игин материальнай өттүн хайдыылаах дойдуларын комфорта үгүс буоллаачы. Онно үөрэнэн хаалбыт киһи бу кэлэн баран дискомфорт, эмиэ тас дискомфорт диэҥҥэ өйө олох туохтаабат, ылыммат. Ол иһин була инна хайдыһыы буолан хаалар. Инньэ гынан, инньэ гынан билигин уонна бу пандемияҕа даҕаны сүрдээх элбэх киһи барда. Билигин ити туохха бу буола турар айдааҥҥа эмиэ элбэх эдэр киһи өлөр. Ити барыта биһи бу аҕыйах ахсааннаах омукпутугар улахан охсуу буолар. Интэн киһи эбиллэн кэлбэт. Уонна оттон төрүт сыаннастар сүтэн хаалыылара диэн. Хаамай төрүт сыаннас диэн оттон бу аҕыйах хонуктааҕыта эмиэ илин эҥэргэ тахха сылдьан кэпсэппиппит биһи ийэлэри кытта, эбээлэри кытта мустан, дьахталлар мустаннар бу оҕону хайдах билигин сахалыы иитэбит диэн боппуруоска улахан мунньах буолбута. Сахалыы тылынан хайдах аҥардабыт диэн. Онно тыа сиригэр элбэх билигин саха оҕото нууччалыы саҥаран киирэн барар. Бу гаджет иһин дэлби киирэн, интернет киирэн. Ону буоллаҕына төрүт сыаннастар сүтүүлэрин уһодулайын. Төрүт сыаннас диэн тугуй диэн? Төрүт сыаннас диэн буоллаҕына чувство эйгэтэ. Холобура, хат буолбут дьахтар, беременный буолбут дьахтар бу кини оҕо төрөтөр кэмигэр, оҕо иитэр кэмигэр, онтон дуоһуйа астыныы төһө уларыйда? Дьиҥинэн буола бу айылҕа биэрэр бэлэҕэ буоллаҕа дии дьахтарга. Оҕо төрөтүү диэн, оҕону көтөҕүү диэн, оҕону кытта алтыһыы диэн, ону билигин буоллаҕына тас эйгэ наһаа угуйар. Тас эйгэ наһаа угуйар буолан үгүс дьахтар игин Кини оҕо көрөр кэмин туора маннык время заключения курдук киниэхэ хаайтарыы курдук буолан хаалар. Инньэ гынан кини дэлби ыксыыр, бу оҕотугар үчүгэй тыын биэрбэт, ол иһин оҕото гаджетка баһыйтарар буоллаҕа дии, интернекка гаджетка баһыйтарар буоллаҕа дии, телевизорга. Онно иһилээннээн кэбиһэр буоллаҕа дии. Уонна үлэҕэ, билин ипотека төлүөххэ наада гин, ол иһин ол онно ордук болҕомто ууруллар. Наһаа улахан программа баар. Киһи төрүөхтээх, үөрэниэхтээх, онтон дьиэлэниэхтээх, уоттаныахтаах, материальнай өттүн хааччыныахтаах. Ити кэнники туох инник өйдөбүллэр наһаа күүскэ киирдилэр. Ол иһин хойукка дылы ыал буолбат ыччат элбээтэ. Онтон төрүт сыаннаһын диэн буоллаҕына, бу оҕо төрөтөн, кэмигэр оҕо төрөтөн, оҕоҕун улаатыннаран, онтон астыныы диэн. Холобура, оҕо төрөтөн баран оҕотуттан астынар мин оҕотун көрө олороруттан астынар дьахтары аҕыйахтык көрөбүн. Онтон үөрэр дьиҥнээхтик бу мин хаамай дьоллоох бириэмэм диэн онтон астынар, хаамай дьоллоох кэмим диэн онтон астынар дьахтар билигин аҕыйах буолла. Барыта ыксал курдук. Онтон син биир сааһа тиийэн кэллэҕинэ киһи дьиҥнээх бу олох сыаннастарыгар эргиллэр. Син биир кини үчүгэй баҕайытык дьиэтин иһигэр оҕолорун кытта кэпсэтиэн баҕарар, бэйэтин төрүт тылынан саҥарыан баҕарар, син биир хайдах эрэ маннык. Тоҕо диэтэххэ, ити айылҕа бэйэтин программата бар. Бу оҕо эрдэҕинээҕи өйдөбүлүҥ сааһыран истэҕин ахсын күүһүрэн иһэр. Оҕо эрдэҕинээҕи чувстволарын күүһүрэн иһэллэр. Онтон күннээҕи бу кыһалҕан игин онтуган улахан эйиэхэ дуоһуйууну аҕалбат буолан иһэр. Ол иһин биһиги бу сахалар дьиҥнээх олох бэйэбит төрүт өйдөбүлбүтүгэр төннөн кэлиэхтээхпит. Ол аата бу киһи олох олорорун тухары айылҕа биэрбит аналын толоруохтаах диэн. Оҕолонуохтаах, урууланыахтаах, дьиэ-уот тэриниэхтээх. Ини холобура аныгылыы тугунан көрдөххө туох курдук былыргы программалар курдук. Эрэ ол биһи олорон ааспыт өбүгэлэрбит программаларын курдук. Ону оннук буолбат ити айылҕа программата хаһан даҕаны кини туох эргэрэн хаалбат. Син биир үлэлии сылдьар. Биһи бу эппит-сииммит иһэ баарбыт тухары, өйбүтүнэн-санаабытынан салайтаран сылдьарбыт тухары ити программа иһин биир суох буолбат. Ити төрүт сыаннастар дии. Инник. Манна ыйытыы киирбиттэрэ Вера ааҕаҕын да ханнык эмит ыйытыыны? Эн ааҕан биэрин да баһаалыста биэриитин ол кытта киһи ыллахпына то что Михайловна Бу омук барбыт сахалартан кэпсэтэбит Ити сахалар омук сиригэр өлбөөбүттэрэ эн санааҕар хайдаҕый? Куһаҕан дуу, үчүгэй дуу? Ити үчүгэй да буолбатах, куһаҕан да буолбатах. Ити эмиэ киһилии туох сыһыан. Тоҕо диэтэххэ, мин билим бу оҕолоро ыстакаан тутан олоробун, куруска тутан олоробун. Маны мүччү тутан биһиэм, алдьанан хаалыа. Туран өйүм куһаҕан диэ буолла. Ол гынан баран буолан хааллаҕа дии. Буолан хаалбытын кэнниттэн мин үчүгэй да диим, куһаҕан да диэн син биир буолбут буолар диэн. Ону ити эл-дэл сыһыаннаһыы диэн буолбатах. Уопсайынан олоххо баар көстүү диэн. Ону биһиги баар көстүүнү көрөммүт тоҕо инник буолла диэн өйдөбүл кэлиэхтээх. Тоҕо инник буоларый диэн. Ити эппитим курдук, Төрүт сыаннастартан тэйии түмүгэ. Биир өттүнэн былыр-былыргыттан этии баар, киһи үөс сири көрдүүр диэн. Хайа баҕарар киһи үөс сири көрдүүр, бэйэтин били маннык булуна сатыыр, көрдүү сатыыр. Ол гынан баран ол кэмнээх кэрдиилээх, ол бүтэн хаалар. Онтон син биир киһи иһигэр төрүт сыаннастар өрө көбөн таххаллар. Киһиэхэ эн биир баар буолаллар. Ол иһин билигин холобура киһи бу Эдэр эрдэҕинэ наһаа дойдутуттан баран хаалбатын курдук гына биһиги манна сахалар бэйэбит эйгэбитин оҥостуохтаахпыт. Мин ити туһунан куруук этэбин. Биһиги холобура куораппытын үчүгэйдик тупсаран, манна бэйэбит иһигэр үчүгэй тыын баар буолар. Үчүгэй тыын баар иһиттэн киһи барыан баҕарбат, төннөн кэлэ турар. Аны буоллаҕына оттон дьон билигин үксүн тас өттүн көрөллөр. Тымныы диэн, комфорт суох диэн, сайын быыллаах игин диэн курдук бырдахтаах, кумаардаах, манна хайдар кыаҕым суох игин диэн курдук. Онно хайдар кыах бэриллэр билигин интернет үйэтигэр бу аһаҕас кэмҥэ оннук кыаҕы үөскэтиэхтээх. Бу, бу аҕыйах сыллаах программа буолбатах. Бу уһун сыллаах программа. Холобура киһи, хайа баҕарар киһи бу бэйэтин дьиэтин иһигэр олорон эрэн, ыалын дьиэтин көрө-көрө онно ымсыырар буоллаҕына кини хаһан да дьоллоох буолбат. Ол онно үчүгэй дии-дии ону ымсыырар буоллаҕына хаһан даҕаны оннук э, киниэхэ бу баар сириттэн дуоһуйуу астыныы кэлбэт. Оччоҕуна оннук киһи атын сиргэ да тиийдэҕинэ син биир киниэхэ дуоһуйа астыныы диэн кэлбэт эмиэ. Тоҕо оннук буоларый диэн. Тоҕо диэтэххэ ити дуоһуйуу астыныы диэн качество. Кинини тас эйгэ биэрбэт, киһи бэйэтин качествота буолар. Киһи дойдутуттан астына, киһи бэйэтин сириттэн-уотуттан, ийэтиттэн-аҕатыттан астына үөрэннэҕинэ, оччоҕуна кини ханна тиийдэҕинэ син биир ол качествота баар буолар. Оччоҕуна кини сирбэт-талбат дьигинэн. Кини үөрүнньэҥ, олохтон дуоһуйуулаах, астыныылаах буолар. Аны биир өйдөбүл баар. Өй хаһан даҕаны ханна да тиийбитин иһин кини э, куруук критичный ум диэн ааттыыллар. Ол иһин буоллаҕына кини толору дьолу эмиэ ситэри билбэт. Ол иһин буолла киһи ханна да буолбутун иһин бу ис качестволарын сайыннара үөрэниэхтээх. Дуоһуйар астынар качестволар. Махтал Кулан. Манна Улаана чатын аат туһунан өссө биир вопрос ыйытыы баар. Бу киһи сахалыы аат ыларыгар уларытыгар бэйэтэ сөбүлүүр аатын ылыахтаах даа диэн. Биллэн туран, бэйэҥ сөбүлүүр ааккын буллаа дии. Сөбүлээбэт ааккын ылынарыҥ айдара оччо туох буоллаа дии. Онтон иккиһинэн буоллаҕына иһин биир иннэ киһи бу өбүгэлэрин игин көрөн, үөрэтэн, билэн ити наһаа улахан суолталаах. Билигин буоллаҕына бу аныгы үйэ аныгы наука хайдыбыт игин биһиэхэ кыах бөҕөтүн биэрэр. Туох кыаҕын биэрэр дии. Холобура биһи ДНК-бытын көрүөхпүтүн сөп. ДНК-бытыгар ханнык омук хаана баарын ону билиэхпитин сөп. Ол ону биллэххинэ эмиэ өбүгэлэргин өйдүүр буолаҕын. Хантан кэлбит качествоный бу диэн. Миэхэ бэйэбэр баар качестволар бу хантан кэлбит качестволарый? Мин тоҕо онно тардыһабыный? Мин тоҕо холобура бу саха киһитэ алааска үөскээбит киһи киэҥ да киэҥ нэлэмэн истиэпкэ тиийдэхпинэ тоҕо астынабыный, тоҕо үөрэбиний диэн. Онтон арай көрбүтүм миэхэ монгол хаана баар, баар эбит. Аҕыйах бырыһыан. Онтугам активацияланан кэлэр. Дойдубар тиийдэхпинэ. Ол аата өбүгэлэрим онтон ситимнээхтэр буоллаҕа дии. Тоҕо мин тайхаҕа тиийдэхпинэ эмиэ үөрэбиний, астынабыный. Онтон өйдөөн көрбүтүм эбэҥки хаана баар эбит. Ол ону өйдөөммүн итини өбүгэлэрбин билэммин киһи олоҕор көмө оҥостуохтаах, билиҥҥи олоҕор. Таах бу любознательность эрэ диэн буолбатах. Киһи уопсайынан манна иһиргэ сылдьарын тухары бэйэтин үөрэтиэхтээх. Бэйэтин хаама сүрүн сорукпут дьиҥинэн ол буолар диэхтээхпит. Духовный поезд диэн баар дии. Ону биһи буоллаҕына үксүн хайда эрэ чаманнык арый эмиэ таһынан соҕус өйдүүбүт. Дьиҥинэн була ити духовный поезд диэн киһи бэйэтин бу иһигэр баар чувстволарын үөрэтиэхтээх. Биһи бука бары атын атыттарбыт. Араас-араас чувстволар биһиэхэ кэлэллэр. Араас-араас чувстволар үөскүүллэр. Ону көрөммүт, ол чувстволары аһардарга, ол чувстволары уйарга үөрэниэхтээхпит. Сөп, махтал Хакулаан. Уже Итааргыммыппыт уустук ситуация диэн уже билэбит. Аһаа, аан дойдуга ону элбэх киһи Внутренняя тревогалаах буолла ол стресс. Ону хайдах аһардыахха сөбүй, хайдах бу маннык чувстволаах олоруохха сөбүй, хайдах эрэ маннык чэпчэтэргэ туох сүбэлээх сүбэлээххин дуо? Этин да баһаалыста. Ити ыалай үөрэх ити туһунан. Ону тэппитим курдук дьон таһын талар. Олору мантан искиттэн ол боль диэн үөскээн киирэн барда. Эн ким эрэ үөхтэххинэ, ким эрэ туохтааххына, критикалаатаххына, гиннээтэххинэ чэпчээбит курдук буолаа. Буруйдаах диэбит курдук. Кинилэр буруйдаахтар, кинилэр куһаҕан дьоннор мин буруйум суох, мин үчүгэйбин диэбит курдук ити, ити олох албыннаныы буолар. Уонна бэйэҕэ охсуулаах буолар ити. Аны мин биири холобура кэпсиим. Германияҕа аан бастаан тиийбиппэр, ити хаһыс сыллар эбитэ буоллар аатта эмиэ. Онно тиийбиппэр миэхэ айылҕам эппитэ, бу ньиэмэстэртэн эн бырастыы гыныҥ диэн көрдөс диэбит. Ону мин наһаа соһуйбутум. Тоҕо оннук диирий айылҕа диэн тиргээбитим. Ону буоллаҕына бу мин өбүгэлэрим сэрии кэмигэр биллэн туран оттон ньиэмэһи тура охсустахтара дии. Уонна ньиэмэстэр хаба түспүттэригэр абытайдаахтык, ынырыктаахтык абааһы көрдөхтөрө дии. Ол абааһы көрбүттэрэ ханна да барбат эбит, манна хаалан хаалар эбит. Ненависть диэн. Ол ненависть буоллаҕына бэйэҕин алдьатар. Ол абааһы көрүү. Бэйэн ис эйгэҕин алдьатар. Ону ол ньиэмэстэргэ үчүгэй буола сатаан диэн буолбатах. Ини политика өттүгэр киирдэххэ оннук курдук көстөн кэлэр. Ньиэмэстэргэ үчүгэй буола сатаан курдук. Оннук буолбатах. Киһи Кинилэри бырастыы гыннаҕына, кинилэри өйдөөтөҕүнэ, киһи бэйэтэ босхолонор. Оччо көҥүл буолаҕын. Кармический узел диэн баар. Онтон киһи босхолонон кэлэр. Онтон киһи босхолонор, онтон киһи көҥүл буолар. Уонна уопсайынан киһи өскөтүн духовнай эйгэҕэ киирэр буоллаҕына, чэпчэкини көрдүө уһуктаах. Ол аата ыарахан үйэр кини куота уһуктаах, Кини ханнык чувство үөскүүрүн ону көрүөхтээх. Аан бастаан өйдөөн көрүү, холобур куттал үөскээн кэллэ киһиэхэ иһигэр. Куттал үөскээн кэллэ, онно тута өйүн күүскэ үлэлээн киирэн барар. Эмиэ. Кини үүт хайаҕас көрдөөн, нууччалыы эттэххэ выход көрдүүр. Ол ситуация. Кини оннук үөрэхтээх. Онтон дьиҥнээх духовнай Эйгэҕэ киирбит буоллаххына, эн өскөтүн дьиҥнээхтик бэйэҕин уонна инники кэлэр ыччаттаргын бу ыар баастан босхолуоххун баҕарар буоллаххына, дьити эппит кутталыҥ таххан кэлэр кэмигэр кими даҕаны буруйдаабакка, кими да кытта үөхсэ сатаабакка олорон эрэҥҥин ол кутталгын көрүөхтээххин. Аны биир манна өйдөбүл баар. Үрдэ ыарахан өйдөбүл. Ыарахана диэн буоллаҕына киһи ону көрүөн баҕарбат, киһи куттанарыттан наһаа куттанар. Ол аата нууччалыы эттэххэ проживание чувств диэн. Ол онтугутуттан кини халлар үрдээҕин. Ол онно киириэн баҕарбат. Өйдүүгүн Вера? Ханна эрэ арыйаатын иһэргэ бардын, тугу эрэ Мин атыны тохтуу олороҕун. Мен ону такой олоробун. Туох Аха. туһунан кутталтан куттанар ону хайдах ол аата диэн, честно говоря. Аха. Эмиэ даҕаны өйдүүр Дьэ, нууччалыы эмиэ нууччалыы даҕаны этиим. өйдүүр курдукпун даҕаны эмиэ даҕаны пока еще хайда эрэ маннык представляйдаабаппын. Вот ону Во, сатыыбын. нууччалыы этиим. Не бойся бояться диэн. А как себя вести тогда? Вот не бойся бояться, как себя тогда вести? Вот я, Куттал например, не боюсь, но как? куттал Ага. кутталын аны өй наһаа сайдан хаалбыт буоллаҕына кини кутталы чугаһатыан баҕарбат. Куттал оччоҕуна наһаа иһирдьэ киирэн хаалар. Ото Наһаа иһирдьэ киирэн хаалар. Ол оччоно куттанан дьэ эн куттанан баран хайыыбыный ол? Куттанан баран куттанабын да хайдах то. Мен ону хайда эрэ маннык ол кутталгын көрөҕүн. Ол чувство буоллаҕа дии. Аха. Хаамай үчүгэй баар, холобур, холобура эйин ылаллар, эн манна саха сиригэр кэлэҕин, тохсунньуга Тыбыс тымныыга олох тэйэн хаалбыккын тымныыттан арай Аны мин эйигин туохха өрүскэ илдьэ барабын, онно ойбон, онно бар. Ол ойбоҥҥо киллэрэммин олордон кэбиһэбин эйигин. Эн тоҥоҕун. Тоҥоҕун, ону буоллаҕына өйүҥ этэр буолла, түргэни мантан куота оҕус диир. Тебе холодно диир. Оны эн духовный практик буоллах, эн ол тоҥоргун үөрэтэҕин. Наблюдаешь за состоянием холода. Оччоҕуна ааһан хаалар. Ону биһи наар куота үөрэннэхпит дии. Наар куота үөрэнэн хаалабыт. Самый легкий путь, самый легкий способ диэн. Оннук. Ону оччону, например, мин куттанабын да, тугу тугу туохтуурбун этэрбин, к примеру диэм дии, куттанабын эт. Ону ол куттанарбын оччоҕуна үөрэтиэхтээхпин уонна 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 хайдах? Кыайыахтааххын. Кыайар буоллахпын Аһардыахтааххын. Сабар буоллахпын буоллаҕым дьолааты кутталмын буолбатах да. Таппаккын эн аһардаҕын. Олары куттал кэллэ. Оччоҕуна эккэр-сииҥҥэр биллэн киирэн барар буоллаачы. Аха. Куттал диэн тугуй диэн? Куттал диэн была ис күүрүү диэн. Внутреннее напряжение диэн. Холобура, манна хаҥалаах баай дьон кэлэллэр, хөп. Күүстээх баай өйдөөх дьон кэлэллэр, онно этэллэр, мин олох куттаммат киһибин дииллэр. Онтон ис иһигэр була дьиҥинэн кини өйө күүстээх буолан кутталын барытын тута сылдьар. Таһаарбат. Кистээн баран сылдьар. Ол куттала дьэ били ханнык эрэ ыарахан ситуация таҕыстаҕына онно арыллан кэлэр киниэнэ. Ону буолла киһи ситуацияттан куота сатыыр. Ону дьэ ол кутталгын көрөҥҥүн, ол кутталын кэлэн кэлэр бастаан уонна иһин күүрэн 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 баран ыытан кэбиһэр. Оччоҕуна дьээн ол кутталы уйа үөрэнэҕин. Ити үрдэ уустук тылынан быһаарарга. Ини көрдөрүөххэ наада. Оннук аһаа. Ага. Это мин дел. Бу эфир кэнниттэн өссө хас да күн толкуйдуох, сылдук толкуйдуохха наада этэргин переваривать. Это өйбүнэн ылан диэбит курдук да. На самом деле прочувствовать надо было дии. Ага, получается. Ага, сөп. Өссө оттон бу ыарахан кэмҥэ элбэх киһи эппитин курдук дьоннорун сүтэрдилэр. Да, значит, это вот ким эрэ барда, ким эрэ отон как Михаил Соҕотох ийэлэр. Аха, оннук дьоннорго ийэлэргэ дьоннорго хайдах көмөлөһүөххэ үһү санааҕар? Ини уопсай туох кыайан хайдах даҕаны буолбат. Уопсай иннэ киһи биир этиинэн, икки этиинэн кыайан этэн кэбиспэт. Тоҕо диэтэххэ, иннэ хас биирдии киһи барыта тус-туһунан буолар. Индивидуально диэн. Тоҕо диэтэххэ, кини иһигэр үөскээн таххыбыт ол ыар аһыыны, тугу бу абарыыны, хатарыыны хайдах ылынарыттан тутулуктаах. Ким эрэ олох вообще илиитин аллара түһэрэн баран олох ыһыктынан кэбиспит буолуон сөп. Хантан даҕаны күүс булар кыаҕа суох буолан хаалыан сөп. Ким эрэ буолла наоборот төттөрүтүн олох кыыһыран абаран агрессия баран хаалбыт буолуон сөп. Ону ситуация буолар, ону була биһи бары араас-араастаан ылынабыт. Онтон наһаа улахан тутулуктаах. Хайдах ылынарбытыгар, ылынарбытыттан. Ол иһин була итиннэ хайдах даҕаны киһи бу маннык биир рекомендацияны биэрэр кыаҕа суох. Хас биирдии киһи иннэ бу син биир өлүү курдук. Ол кэлиэ буоллаа дии, хаһан эрэ өлүү диэн барыбытыгар. Ону киһи-киһи барыта араастаан көрсөр. Сорох киһи спокойно ылынар, холкутук. Өп. Олох дэҥ кэриэтэ диэххэ сөп. Сорох дьон ыла билбэккэ баран хаалаллар. Араас буолар буоллаа дии. Сорох киһи буоллаҕына олох бүтүннүү маны утарылаһан, кыыһыран, игиннээн, хайаан эрэй бөҕөтүн көрөн өлөр. Ону этэллэр бу олоххо өлөр өлүү диэн киһиэхэ бу хаамай дьэ бэйэн соҕотоҕун көрсөр, индивидуально көрсөр хаама улахан духовнай процеһын диэн. Киһи бу. 49 сааһын кэнниттэн улахан өйдөбүлгэ киирэн ол ону көрсөргө бэлэм буолуохтаах. Төһөнөн киһи эгота улахан даҕаны, оччонон буоллаҕына өлүүнү көрсөрө ыарахан буолар. Төһөнөн киһи эдэр сылдьан үчүгэйдик олордо даҕаны, олорбут буолла төһөнөн кыайа-хото сырытта даҕаны кини өлүү диэн кыайтарыы буоллаҕа дии. Поражение. Быһаччы эттэххэ. Ону киһи наар кыайа үөрэммит киһи ону ылынара наһаа ыарахан буолар. Ол иһин олох киһиэхэ маннык наар кыайыыны уонна кыайтарыыны тэҥҥэ биэрэр. Онно биһи үөрэниэхтээхпит. Биир өттүнэн кыайа үөрэниэхтээхпит, эдэр эрдэхпитинэ. Онтон арый даҕаны сааһыран истэхпит аайы кыайтара үөрэниэхтээхпит. Кыайтарарга үөрэниэхтээхпит. Ону биһи эгобут улахан буолан кыайтарарбытын ыла баҕарбаппыт, кыайтарыахпытын ыла баҕарбаппыт. Наар кыайа сылдьыахпытын баҕарабыт. Онно кыракый мөккүөрдэргэ даҕаны, кыра диспуттарга игин даҕаны, интеллектуальнай диспуттарга игин даҕаны бэйэ позициябытын ыла биэриэхпитин баҕарбаппыт. Онно олох киирсэн баран биирдэ тэйэбит сөп. Ол биллэн туран оттон киһини просто маннык күүрдэн эрэ кэбиһэр. Оны эготын эрэ подпиткалыыр. Ол оччо үчүгэйэ суох. Конечно, эдэр киһи кыайа үөрэннин, мин онно туох да диэбэппин. Сүүрбэлээх, 25-тээх, кини 35-тээх ийэм буоллаҕына кини кыайа үөрэннин, ол кини билигин суола, ону кини билиэхтээх, сыал турардан туотун кыайыахтаах. Онтон өскөтүн кини биэһинин ааспыт буоллаҕына, онтон ылата киһиэхэ кыайтарыы элбэх кэлэр. Тоҕо диэтэххэ кини ийэтин аҕатын сүтэрэр, чугас дьоннорун сүтэртиир, оннук ити эмиэ кыайтарыы буолар. Ол оннукка үөрэтэр олох биһигитинэ. Ини олох дириҥ өйдөбүл биһиэхэ арыллыахтаахтар. Махтал аһа, үчүгэй сүбэ кэпсэтиҥ. Уонна өссө Коля бу билиҥҥи кыратык туох Более легкой тема киириэххэ диэн курдук эн Коля ыйытыылааххын дии? Бу сотору аан дойдуга «Аватар» киинэ сүрэхтэниитэ буолуохтаах иккис чааһа. Ол киинэни көрбүтүн да «Аватар» диэн бастакы чааһын. Бастакытын көрбүтүм аа. Биһиэхэ хайдах эрэ майгыннаһар да? Олохтоох омугу ити аал лук мас курдук тиит да маһа уонна ити сир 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 баайа эмиэ элбэх онон туох диэхиныгын ити кинини Мин көрбүтүм ыраат. Ол иһин буоллаҕына билигин олох чуолкайдык маннык диэмин өйдөөбөппүн. Ол гынан баран оттон айылта наһаа улахан ситимнээх биллэн турар. Онно дириҥ өйдөбүллэр таарыллаллар. Ону бу саха өйдөбүлүнэн иһиэттэрэн маннык кыратык санатан ыллахха сахалар этээттиҥ дии аал лук мас диэн. Аал лук мас диэн силиһэ куруук аллара киирэр киниэнэ. Ол аата буоллаҕына аллара дойду онтон олох салҕанар диэн. Ону киһи бэйэтин тутула эмиэ оннук. Хаамай бастакы чувство ханнык чувствоный? Хаамай намыһах чувство диэн киһиэхэ. Биллэн туран куттал буолла дии. Барыта кутталтан саҕаланар. Бу животный мир диэн. Ону билиҥҥи аныгы үйэ барыта туох диэн кутталы тэйитии, кутталы билиммэт буолуу, куттаммат киһини дьэ кыайыылаах, успешнай киһини оҥорон таһаарыы. Кыайан көрбөт курдук. Бу хараҥаны, кутталы игин кыайан өйдөөбөт, ылыммат курдук. Куттал диэн куһаҕан диэн курдук. Куттаҕас киһи куһаҕан диэн курдук буолан хаалар. Биллэн туран куттаҕас диэн куһаҕан, ол гынан баран кутталын син биир баар буолуохтаах. Куттал диэн чувство, бастакы чувство. Онтон саҕаланан барыта таххар. Ол иһин буоллаҕына ити киинэ мээнэ оттон эмиэ иккис чааһа Бу биһи бэйэбит өйдөбүлбүтүгэр саха киһитэ үрдэ бэйэтэ дьикти оҥоһуулаах. Ити Коля эппитин курдук сир баайа диэн эмиэ ону таарыйан ылар буоллаххына саха сирин ылан көрүөххэйин. Саха сирин арҕаа өттө барыта соҕурууттан хоту хоту үөһэ таххан истэх аайы. Глобуска көрдөххө үөһэ тахыы курдук, а так маннык өрүс сүүрүүтүнэн көрдөххө аллара түстүһүү курдук хоту диэки барыы. Ол онно барыта алмаас. Ити Ленскайтан, Мирнэйтэн саҕалаан, Удачнайынан, ити Өлөөн, Анаабыр, Хотугу Муустаах муораҕа тиийэ бас арҕаа өттүбүт. Онтон илин өттө барыта көмүс. Алдантан ити Нерюнгри иһирдэрэ сорохторо, онтон игин саҕалаан ити Магаданынан игин барыта Халыманан үөһээ диэки таҕыстах аайы барыта көмүс. Ол ортотугар көмүс уонна алмаас икки ардыгар бу Хаха иһирэ сытар. Аны буоллаҕына Хаха иһирэ аллара өттө барыта ирбэт тоҥ. Вечная мерзлота диэн. Бу Дьокуускай аннар 600 метрэ дииллэр. Киин улуустарга. Онтон сорох сирдэргэ 1200 метрэҕэ тиийэр. Ини мин эмиэ холоро Финляндия сылдьаммын Арктика институтугар Флорияны кытта сылдьаммын ыйыталаһан көрбүтүм. Бу үөрэтэр учуонайдары кытта бу хайдах үөскээбитий, тоҕо баар буолбутуй? Чуолкай наука этэр кыаҕа суох дииллэр. Хайдах маннык үөскээбитин? Бу ирбэт тоҥ. Бу ирбэт тоҥ наһаа улахан дьайыылаах киһиэхэ. Киһи олоро иһэриттэн наһаа улахан тутулуктаах. Аны мин аныахпар бу саха эрэ итинник наһаа элбэх Менделеев таблицата барыта баар биһи иһирбитигэр. Олор буоллаҕына көннөрү ити хостонор баай эрэ диэн буолбатах, хас биирдии хостонор баай барыта бу сир баайа барыта киһиэхэ дьайар, киһини кытта ситимнээх. Ол көмүс буолун, алмаас буоллун, алмаас диэн холобура наһаа күүстээх структура, олох былыргы нефть буоллун, газ буоллун барыта ити киһиэхэ дьайар киһи организмыгар, киһи тутулугар, киһи структуратыгар наһаа улаханы дьайар. Манна буоллаҕына бу билигин холобура биһиэхэ 4 градус тымныы. Ол тымныыга эмиэ тымныы наһаа улахан бэйэтэ суолталаах. Туох суолталааҕый диэн. Холобура, учуонайдартан учуонайдарга эмиэ этии баар. Маннык диэн. Күүстээх норуот ханна олороруй диэн. Онно этэллэр тымныы сиргэ баран көрдьөөн дииллэр кинилэри. Хаамай тымныы сиргэ онно күүстээх омук олорор диэн. Духовнай өттүнэн. Физически диэн буолбатах, материальнай өттүнэн диэн буолбатах, хаама күүстээх духовнай өттүнэн тымныы сиргэ олорор дьон. Тоҕо диэтэххэ кинилэр тымныыны кытта охсуһар буоланнар, бастатан туран. Уонна тымныы утарыта тугуй? Сылаас. Сылаас. Итии буоллаҕа дии, сылаас. Ол аата киһи тымныы сиргэ олорор буоллаҕына иһигэ сылаас баар буолуохтаах. Ол баар. Оччоҕуна эрэ кууйар. Аны буоллаҕына биир иннин тириһинэй баа Вера үчүгэйдик өйдөөн иһитэр эһэ. Манна наһаа элбэх ис тымныылаах дьон бааллар. Ис тымныылаах дьон. Истэригэр тымныы баар. Внутренний холод диэн нууччалыы эттэххэ. Сахалыы уола тоҥуй киһи диэн этэллэр. Ол аата кини сылааһы кыайан таһаарбат, сүрэҕэ кыайан сылаас, духовнай сылааһы оҥорон таһаарбат. Кини бэйэтин эрэ туһунан толкуйдуур. Онно киһи тымныы буолар. Мещанскай өйдөөх-санаалаах киһи куруук кини тоҥумтуо буолар, онно кини куттала элбэх буолар. Ол иһин кини маннык тымныы сиргэ тулуйбат. Ол иһин тымныы сиргэ олорор буоллахына хайаан даҕаны эйиэхэ ис сылаас элбэх буолуохтаах. Ол ис сылааһыҥ диэн буолла, нууччалыы эттэххэ, внутренняя доброта диэн. Оччоҕуна эрэ эн үчүгэйи оҥорор буоллаххына, оччоҕуна эрэ эн бу этиҥ-сииниҥ холкутуур уонна дьэ холкутаабыт эрэ эт-сиин үчүгэйдик тымныыны таһаарар буолар. Итиини таһаарар буолар. Тымныыны үтэйэр буолар. Ити тас тымныыны. Онтон холоро куттанар дьон талларын кыайан таһаарбатах дьон атахтара наһаа тоҥор буолар. Эптэ. Уонна хабахтары ыалдьар буолар. Кып-кыратык тоҥнулар, хабахтары ыалдьан киирэн барар. Ол эмиэ внутренний холод диэн. Ис тымныылара сылдьар. Ол илана маннык тымныы сиргэ дьэ бу аны тымныы халгының биир уратылаах. Маа мен пятилитровка маннык кымыс ыла бараарыбын пятилитровка тугу иһити таһырдьа дьэ таххыбытым. Массыына бардыла, аҕыйах хаамыыны илдьэ бараарыбын, баран иһэн кыччаан хаалбыт. Дьиэттэн таххыбыт. Тоҕо кыччыырый? Хайа үрдүн курдук эмиэ. Өйдөөн көрүн эрэ. Хайа, хайа үөһэ таҕыстаххына эмиэ. Олура иһит үллэн хаалар батта. Давление кыра буолар. Биһиэнэ буоллаҕына төттөрү бу маннык салгынын кыччаан хаалар. Воздух диэн. Өптө. Мана таһдьа бу тыҥан объема уларыйбат буоллаа дии. Тымныы салгын эҕэрийэн ыллаҕын бэйэҕэр. Ол эҕэрийэн ылбытын 36 градуска киирэн баран хайыырый кини? Улаатыннаран кэбиһэр. Аха, тыҥаан тыҥаан хаалбыт Объем легких улаатар, онно хахалар буолланы киэҥ көҕүстээх киһи дииллэр. Ол иһин тымныыга элбэхтик көҕүстэнэр. Тоҕо диэтэххэ бу тыҥаҥ диэн киһи кынатын көрдөрөр. Ол аата внутренняя свобода диэн, ис көҥүл диэн. Ону көрдөрөр кини. Ону бу тыҥаҥ объема төһөнөн улахан даҕаны, тыҥаҥ төһөнөн үчүгэйдик тыынар даҕаны, оччонон эн көҥүл буолаҕын искэр. Ис көҥүлүҥ улаатар. Ол иһин биһи дойдубут наһаа ураты дойду. Биһи дойдубут наһаа ураты дойду, ол иһин эһиги граница таһа олорор дьон кэмитиэр кэлэҥҥэ хайаан да дойдугутун кытта алтыһан баран духовный үскүт бүтэн хаалбатын курдук гына. Тоҕо эрэ соҕуруу дойду диэбиттэр. Соҕурар диэн өйдөбүлтэн таххар ити. Соҕурар диэн улаата буоллаҕына хайдах эрэ маннык киһи этэ-сиинэ киттийэр диэн өйдөбүлтэн. Онто соҕуруу диэн Туох буолуу диэн ыйытыыга эппиэттиир ити. Туох буоларый диэн. Ол иһин киһи төһөнөн тымныыны уйар даҕаны оччонон итиитэ, ис итиитэ күүстээх буолар. Аны биһи бу Сахабыт сирэ, мин саныахпар инникитин бу тымныыта Үрдэ улахан баай буолан дьон өйдөөтөҕүнэ, үчүгэйдик өйдөөтөҕүнэ, духовнай эйгэ диэни үчүгэйдик өйдөөтөҕүнэ, онно бэйэтэ эмиэ биир туспа ыһыантыр буолуон сөп. Тоҕо эрэ тибеттэр, игиннэр аллара сылаас сиргэ олорон наар үөһэ тымныытыгар таххаһатыыллар. Хайа үрдүгэр эмиэ тыбыс-тымныы, онно кинилэргэ эмиэ кинилэргэ ирбэт тоҥноохтор игин барыта баар этэ Тибет диэки. Монголия игин да буоллун, итиннэ бу бэйэлэригэр дьарыктанар дьоннор үксүлэрэ тымныы сири талаллар тоҕо эрэ. Ол иһин биһи дойдубут уратытын, биһи дойдубут кэрэтитин уонна Хаама сүрүнэ диэн бу киһи ис кыаҕын арыйар кыахтааҕын. Аны бу саха диэн ураты омук диэн мин аныахпар инник өйдөбүл эмиэ бу саха сиригэр олорооччулар, ураты дьоннор диэн. Сибиряктар диэн бааллар дии. Эмиэ хас эмэ үйэ аннара көһөн кэлбит нууччалар. Кинилэр эмиэ бу сир уратытынан майгылара олох уларыйан хаалар. Олох атын дьон. Холобура ити сиргэ олорор бу биһиги соҕурууҥҥу регионнарбыта олорор дьонноор олох атыттар. Бэйэлэрэ эмиэ турбутан туруктаахтар. Ону кэнники хаһан эрэ ити киинэлэр игин били таххан эрэллэр холобура ити Коля Тиҥ ол иккис чааһа таххаар игин диэн Дьон иһин биир бу ханнык эрэ ис күүһүнэн, бэйэтин ис өйүнэн бу духовнай эйгэни наһаа интэриэһиргиир. Эдэр эрдэҕиттэн интэриэһиргээбэтэҕин да иһин син биир сааһыран баран, сааһа кэллэҕин сааһыран баран диэн буолбатах, 35 саастарыттан үксүгэр интэриэс кэлэр дьоҥҥо. Онтон дьэ кэлэннэр кинилэр көрдөөн киирэн бараллар. Аны билигин бу улахан хамсааһын кэнниттэн. Бу пандемия буолла, онтон билигин айдаан буола турар. Онтон арааны баҕа катаклизмалар буолуохтара, инниэхтэрэ, хайыахтара дьону хамсатыаҕа иһин биир. Дьон хамсаатаҕына буоллаҕына уонна бу билиҥҥи олорор комфортун сүтэрэн кэбистэҕинэ син биир син биир хайыаҕай, ханна барыаҕай? Ис күүһүгэр наадыйар буоллааччы. Туруктаах эрэ киһи тулуйар кэмэ кэлэн хаалыан сөп. Өйдөөх киһи диэн буолбатах. Именно өйдөөх сатаан программаны оҥорор дуу, хайыыр дуу диэн буолбакка, эмиэ төттөрү эргитэн аҕалыан сөп. Өскөтүн биһиги Өскөтүн биһиги холобура билигин бу маннык олохпутугар олороммут духовнай эйгэ диэн өйдөөбөтөхпүтүнэ. Онно күүстээх өйдөбүл барыахтаах. Наһаа тэйэн хааллыбыт онтон. Так, Вера? Сөп. Так, Коля? Чэ, онно бүтэһик ыйытыыбыт да? Аха. Уонна ол кэнтэн хатаан атын бириэмэ баар буоллаҕына алгыстыаххын иһин да баһаалыста барыбытын. Аха, өрөхпүт аха. Бу саҥа саҥа дьылга туох бэлэҕи кэтэһэҕиний? Ох, мин туох да бэлэҕи кэтэспэппин. Тоҕо диэтэххэ, толоҕу олохпор туох барыта баар. Мин маннык туох эрэ кэллэҕинэ оччоҕуна дьоллоох буолуом дии санаабаппын. Мин ол санааттан тэйбитим быдан ыраатта. Тоҕо диэтэххэ, киһи дьоло диэн бу умение воспринимать диэн нууччалыы эттэххэ. Эптэ. Хайаан даҕаны туох эрэ тастан кэллэҕинэ оччоҕуна дьоллоох буолуом диэн өйдөбүл сүппүтэ ыраатта. Тоҕо диэтэххэ, биһи дьиҥнээх дьолбут диэн хатаан хайдах ылынарбытыттан бар буолар. Мин куруук этэбин, холобура, тыа сиригэр олорор, оҕото биир ынахтаах, бэйэтэ бэйэтигэр олорор, ханнык кырдьаҕас саха эмээххинэ кини бу эрэйи-кыһалҕаны көрөн, иҥиннээн дэлби сүрэҕин арыйан, дьоҥҥо үтүөнү баҕаран Ханнык эрэ наһаа баай киһитээҕэр быдан дьоллоох буолуон сөп. Иннэ буоллаҕына качество жизни диэн баар дии. Качество жизни диэн баар. Ону биһиги олох таһынан өйдүүбүт. Качество жизни диэн ол аата биһиги холобура благоустроеннай дьиэлээх буоллахпытына, үчүгэй маннык туох эрэ үлэлээх буоллахпытына, ипотекабытын төлөөн бүтэрбит буоллахпытына диэн курдук чэ дьон билиниитэ баар буоллаҕына, оччоҕуна дии саныыбыт. Дьиҥинэн буолла ити тас внешние факторы диэн буоллааччы, тас өйдөбүллэр буоллааччы. Киһи ис качествота буоллаҕына, ис ылынар качествота аһылла илик буоллаҕына эбит. Оччоҕуна кини туох да буолбутун иһин син биир астыммат буолан эмиэ сөп. Наар мөҕүттэ сылдьар буолан эмиэ сөп. Ол иһин мин Хаҥа дьылтан, холобура, Хаҥа дьыл диэн просто дьиҥинэн календарнай кэм буоллааччы. Туох даҕаны дьиҥинэн уларыйбат, просто эргийбитин курдук эргийэ турар, кэлбитин курдук кэлэн иһиэх. Онно Внутренняя стабильность, нууччалыы эттэххэ. Ол баар буоллаҕына, дьоҥҥо ол элбээн истэҕинэ, дьиҥ чахчы тас эйгэбит эмиэ бэйэтэ уларыйан киирэн барар. Киһи сүрэҕин арыйан, киһи элбэх тапталы таһааран, киһи баар дьону биһи бары атын атыттарбыт, атын атыннык олоҕу көрөбүт диэн өйдөөтөхпүтүнэ, оччоҕуна биһи олохпут тас эйгэтэ эмиэ уларыйан киирэн барар. Биһи буоллаҕына оттон куруук илиибитин ньаппарынан бараммыт, илиибитинэн, өйбүтүнэн уларыта сатыыр буоллахпыт. Оннук уларытыы үксүн алдьатыыны эрэ аҕалар. Улахан туох даҕаны хаҥана аҕалбат. Онтон дьэ испитигэр биһи холкутаатахпытына, испитигэр һымнаатахпытына, оччоҕуна биһиэхэ олох бу олохпутугар күүстээх уларыйыылар буолуохтара. Ити курдук. Дьэ уоннаттан истэн олорор уонна кэнники көрүөхтээх дьоммор биллэн туран Тас эйгэ олох суолтата суох диэбэппин. Тас эйгэни биһи иһин биир сыаналыахтаахпыт. Баланс диэн баар буолуохтаах. Ис эйгэ уонна тас эйгэ диэн иһин биир баланса баар буолуохтаах. Иккиэн бэйэ-бэйэлэрин кытта дьүөрэлэһэн, иккиэн бэйэ-бэйэлэрин кытта холбоһон, хас биирдии киһи иһин биир биллэн туран оттон дьоллоох буолар. Ол дьолу киһи арааһынайдаан көрдүүр. Бары тус-туһунан көрдүүбүт. Онно бары дьэ бу сирбитин, дойдубутун таптааммыт, сиртэн күүс ыламмыт, билигин үчүгэй баҕатык көнөтүк олорум. Уонна тилэххитин, атаххыт тилэҕин үчүгэй баҕатык сиргэ ууран бараҥҥыт, сискитин көннөрөҥҥүт, ис эйгэҕитин көрүн. Өй батах Испэр мин хайдахпыный диэн, бу туругум билигин хайдаҕый диэн. Мин кимминий, мин хайдахпыный, мин туругум хайдаҕый диэн ону интэриэһиргээн көрөм. Уонна олорон эрэҥҥит аан бастаан ийэттэн аҕаттан саҕала. Ийэҕитин санаан. Ийэ диэн биһиэхэ олоҕу биэрэр саамай күндү киһибит. Ийэ диэн хаһан даҕаны хатыламмат улуу улахан күүс. Киһи олоҕо ийэттэн саҕаланар. Ону олорон эрэҥҥит ийэҕитэ санааҥҥыт бу ис өйдөбүлү уһугуннараҥҥыт. Тоҕо диэтэххэ биһи бу эппит-сииммит, өйбөбүт аҥаара ийэбит буолар. Ону саха киһитэ элбэх ийэлээх. Ийэ дойду, ийэ сир, ийэ кут, ийэ өй, ийэ тыл диэн. Барытын туох баар ытыктыырын, туох баар нууччалыы эттэххэ первоначальное диэн. Ону барытын ийэ Ону барытын холбоон сир сылын олорон эрэҥҥит. Былыр саха дьоно ыраах тэлэһийэ барар буоллахтарына, төрөөбүт сирдэриттэн буор ылан бараннар, атахтарын таҥаһын иһигэр, тилэхтэрин анныгар уган кэбиһэллэр эбит. Ийэ иһирбэр үктэнэ сылдьабын диэн. Оччоҕуна кинилэр ситимнэрин сүтэрбэккэ, күүстээх буоланнар, ханна да тиийдэхтэринэ туруктаах буолаллар эбит. Турук быһаарар киһини. Төһө киһи ыарахан кэмҥэ түбэһэр, хайдах да ыарахан кэмҥэ түбэһэр киһи, тутаах киһи ыарахаттары туоруур. Ол иһин эйиэхэ турук баар буолла. Ким ханна олороруттан уһуох, ким халдьана сылдьарыттан тутулуга уһуох. Сахалыы санаанан, сахалыы өйүнэн-санаанан, сахалыы өйдөбүлүнэн ис туруккут күүһүрдүн, ис туруккут бөҕөргөөтүн. Билигин бу мис харахпа хаптахпына уонна истэ олорор дьону бурдук эйгэлэрин көрдөхпүнэ элбэх ыксал кэлэр, элбэх тиэтэл кэлэр уонна Сылайыы баар, элбэх сылайыы баар. Сылайыы манна олорон хаалар дьоҥҥо. Киһи куруук олоҕун тухары күн аайы тугу эрэ көрдүүр буоллаҕына, тугу эрэ кэрэтиһэр буоллаҕына, биллэн туран сылайар. Ол сылайбыт киһи ийэ иһэриттэн күүс ылар. Олоҥхоҕо даҕаны этиллэринэн, айыы бухатыыра мөлтөөн-ахсаан хааллаҕына киниэхэ Ийэ дойдутун иччитэ Аан Алахчын Хотун күүс биэрэр. Ол иһин билигин бу эфир нөҥүө ыраах сылдьар дьоммут эһиэхэ Күүс-күдэх тиийдин, төрөөбүт дойдугутуттан, түөлбэҕиттэн. Оҕо ааскыта санаан, төһө даҕаны билигин атын эйгэҕэ аһаргыт, атын тыыҥҥа аһарыттаргыт, баҕа сорохтор атын тылынан саҥардаргыт, атын омуктары кытта алтыһарыттаргыт. Төрөөбүт дойду диэн туохха даҕаны иһин биир уларытыллыбат, хайдах даҕаны иһин биир кини суох буолан хаалбат. Киһи киинэ түспүт сирэ диэн иһин биир хайдах даҕаны кини Сүтэн-оһон хаалбат. Эн киниттэн күүс ылаҕын. Ол иһин атаҕын нөҥүө эйиэхэ күүс-күдэх арыллан, үөһэ таххан, сахаларга алгыс көтөҕүүтэ диэн өйдөбүл баар. Алгыс түһэриитэ уонна көтөҕүүтэ диэн. Көтөҕүү диэн буолла сир ийэттэн көтөҕүллэр. Атаххынан үөһэ таххан, эккин-сииҥҥин толорон, эйигин уоскутан, холкутатан, Сир ийэ тыынын биэрэн, төрөөбүт дойдуҥ тыынын биэрэн, уоскуттун, сымнаттын, холкутаттын, үтүө-мааны өйдөбүлгүн үөскэттин. Ону холкутук тыыныҥ, Биллэн туран, саха киһитэ барахсан бэйэтин биир санаалаахтарын кытта көрүстэҕинэ, эн-мин дэһэн кэпсэттэҕинэ, сүрэҕэр ылыннаҕына, оччоҕуна холкутаан, сымнаан, тэнийэн, уоскуйар, холкутуур. Онтон билиҥҥи араллааннаах кэмҥэ Атын-атын дойдуга архам-тархам тарҕанан, тус-туһунан өйдөбүлү өрө тутан сылдьар кэммитигэр үрдэ уустук холбоһор. Ол да буоллар, босхо бастаах бороҥ урааҥхай. Иэгэйэр икки атахта иннинэ эрэйдээх урааҥхай саха удьуордара буоламмыт, тыыммытын холбооммут, санаабытын түмэммит, дойдубутун, сирбитин-уоппутун таптааммыт, бу киэҥ киэлилээх, кэтит таһаалаах сахабыт сирэ барахсан чэчирии хайдарын туһугар ыраах сылдьар дьоммут-сэргэбит эмиэ санааҕытын уураҥҥыт, сүрэххитин тутаҥҥыт, күүс-көмө буолаҥҥыт, ким туохтааҕынан, хайдахтааҕынан, өйүнэн-санаатынан, сүрэҕинэн-быарынан, баҕар аныгылыы үбүнэн-харчынан арыллан биэриҥ. Тэйэн хаалымаҥ, туспа буолумаҥ, атын омук быыһыгар суураллан, сүтэн-симэлийэн хаалымаҥ, саха тыыҥҥыты үтэримэҥ, бэйэ бодоҕутун куоттарымаҥ. Уонна үчүгэйдик арыллан, сымнаан, холкутаан, дойдугутун санааҥ. Саныыбын төрөөбүт алааспын, Онно саас сандаһаран эрдэҕэ Күнү көмүс мөһүүрэ толобону Түннүктэн тэйэлэн эрдэҕэ. Илиибэр хара түмэчиктээх, онно мин сааскыны көрсөрүм. Киэһэҥи чуумпуга сөбүлэн, Үрүһүйэ ырыатын истэрим. Тыынан биэриҥ уонна һуу өйүнэн буолбакка үрэҕинэн истиҥ. Дойдугутун санааҥ, Эргитин олуккутун санааҥ, оҕо һааскытын, Коля сүүрбүт-көппүт арыылааххын, дьонун олоро иһэрин, иннэ сентиментальность диэн буолбатах, ностальгия диэн буолбатах, сүрэххэр баар сылааһыҥ арыллан кэлэр. Бэйэҥ сүрэххэр баар сылааһыҥ арыллан кэлэр. Оччо дьоҥҥун кытта ситимнэһэҕин, өбүгэҥ ситимэ күүһүрэр. Өйгүнэн ийэм буолбатах, маннык этэ, маамам маннык гынар этэ, паапам маннык гынар этэ диэн буолбатах. Маны сүрэххин арыйаҥҥын ситимҥэ киирэҕин. Оччоҕуна дьоҥҥуттан тэйэн хаалбаккын, дьиҥинэн ыраас диэн духовнай эйгэҕэ суох, кут-сүр эйгэтигэр оннук суох. Уоскуйан, холкутаан, сымнаан, билигин саҥа ый үүнэ турар. Ону дьэ Быраатым Коля элбэҕи былааннаан, бу үүнэр кэмҥэ убайын алгыһын ылынан, күүһүрэн-кыаҕыран, үс саханы ааттатан, түөрт саханы ураҕардан, биһи аймаҕы эмиэ билиннэрэн-көһүннэрэн, Дойдугун ытыктаан, таптаан, дьоҥҥун умнубаккаҕын, күүһүрэн-кыаҕыран, үүнэн-сайдан истиэн. Уонна бары истээччилэрбэр эмиэ ыраах сылдьар дьоммор күүһүрүн, кыаҕырын диэн. Билиҥҥи бутуурдаах кэмҥэ өйгүтэ-санаатын буккуйан биспэккэ, дойдугут ситимин быспакка, өстөөх бэйэ дьоно диэн арахсыбакка, сылаас тыыны үөскэтэн, үчүгэй тыын өрө тутан, алгыс тыынын иҥэриниҥ. Оо, дьэ хомус тыаһа эһэни уоскуттун, үрэххитин арыйдыҥ. Уонна тэҥҥэ буолуҥ. Махтал. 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 Эһиэхэ эмиэ махтал, этэҥҥэ буолуҥ аһа. Аха. Үчүгэй кэпсэтии буолла уонна кэнники даҕаны толкуйдуур элбэх туох баата санаа түстэ диэбит курдук. Кычыты хайдах өйбүтүн бэйэбит чувствобыттан арахсара арахса арахса арахсар түгэлээх буоларын ону хайыахха наада. Прочувствовать надо. Это толкуйдуохха наада диэн эппэппит, именно надо прочувствовать эбит. Анаарыахха наада. Хахалыы анааран, сылыктаан. Надо. Махтал. Уонна ис, аха, ис, ис сүрэҕинэн билинэн. Дом. Махтал кулаат. Махтал. Махтал. Э, этэҥҥэ буол.